Tuni hin khamtang jem hi koi hin patdoh ham na sei kit utin. Hiche khamtang jem hi ahile, Thadou te Mizoram simlang, Tuilelo panga ana chen lai uva, Pi Khupting naonu Selning in, Cherbadung lei chunga kona, gulpi jem sampi jem a kona ana khondoh ahi. Hiche hi ahi ahile, hiche jeh a chu twigal ho a jong ana poh ngai lou u ahi, chule akhong ho jong ana kilha lho jiu ahi, gulpi jem hi ati uva. Hichan chu hin tin, ajeh chu tulai a samtang koi hin patdoh ham ti ho jong helou tam tauvin, just kahin sei hin tin la, lahdohna chu hile, Thadou Chronicle lekhabu a kahin lahdoh ahi e. Akit teng ahile, Ponmang vom toh, adang dang ho ahin sei kit diu hin, amasa a chu Saipikhup koi hin patdoh ham isei tauvin, tua hi hile, khamtang hi in, adang ho jong ahin sei kit diu hi. Hichan chu hitante, tulha kahin, pon jem koi hin patdoh ham ti ho kahin seina. Bye.